TTAADC ni bwkhakti tangshalo koktoma thumnairungni panda songthjakha koktoma thumnairungni pandani bisingtwi TIPRA Super League Football Tournament tei TIPRA Idol Season 2 ni rugwi kotor saklaimung saklaijakha saklaimungo tongo TTAADC ni EM Suhel Deborma tongo TTAADC Sports and Youth Affairs Tangbedik ni Principal Officer koktoma thumnairungni pandani bisingtwi TTAADC ni bwkhakti songthjak TTAADC TIPRA Super League Football Tournament bataimungni paithak sal saklaijakha paithak bataimung Wngnai o March talni 22 salmariwo tei o paithak bataimungo faimanjak phayano United FC ni CEO Mandar faimanjagano head coach Juan Pedro no khoboi juda juda adongrok sikla thinagrokno thungmungo thinang snamna bagui bubagrani tuidul mungbai tei TTAADC ni CEM ni chaitok mungbai TIPRA Super League Football Tournament chengmani aboni 6 nahar mung wngkha sikla thinangrokno thungmungo thinang snamna bagui o nahar mungno tiyui o football bataimung panda songthjakha hnai sai khnarakha TTAADC ni EM Suhel Deborma abai baksa tei kaisa saklaimung kotor wngkha TIPRA Idol Season 2 ni paithak bataimung batai rijaknani thangai tongo o March talni no 23 salmariwo khomolung motor stand tei o bataimungo khorokba ni bisingo batai rijaknai hnai Saklaikha TTAADC ni EM Suhel Deborma Chini media friends no khatamya pharo jengtini khatong khajani bisingtei salaina thangai tongo eba saklaina thangai tongo tini chino press meet khlaitani ani logio tongo chini TTAADC hapangni Sports and Youth Affairs bedagni Principal Officer जों जतो साइमानो जिनि TTAADC Super League salkoloma chengmani yagulo tabuk paithakni batale mungna thangoi tongo final match paithakni batale ngo jini aro narwai okra rong ngei haisok painai Mr. Mandar CEO of Northeast United FC tai khoroksak tongo Mr. Juan Pedro head coach Northeast United FC 22 तारिख मार्च chini dibor jaran simi o program chengjanai tei pulano belai kheno khulumung tei khakamya pharo chini bubagrani naikol phangbai tei chini honorable CM ni tei dilungbai जों TTAADC habangni bakhaktei chini sikla chalairongno thumuni hapor tubui bongno sak ham toniwi bongni career snamnani bagi जों o platform kha snamani जों गोबां मा थाइनि चिनि players sama जों kaham thungmani nugui mankha e bosking फाइनल जराव जों बरनो थाइकेनो bongni thinang snamna bagi जों football जों चिनि युद्रनो जों बाहागि career samni man obo chini na harmung tongmani amaikeno paithakni batale mungo chinoro chini bubagra chini honorable CM te joto chini TTAADC hapangni chini adong borong mana adong song adino chung joto pal khlai chini football final match no chung nailai te hastini joto chini khakam lukurokno haino no जों TTAADC habangni bakhaktei khakhamai lam sogo 22 तारिखो नरक जत्तो पालबाक सकाय चिनी o final match no nainan bagai नरक जत्तो फाइले जादि जों o thungmono जों जत्तो पालबाक सकाय जों नायलायनाय तेसा हायनो हाय 23 तारिखो
Omake chini music hamjagi tongnai chini joto khaka hamlu korongni bagai TIPRA Idol Season 2 taklaini o batelemu becebo horok babrok tak final thangka horoksa tongo bukhuk Asmika Deborma bukhuk jit plong smite area tei takuk Dinesh Jomatia bukhuk Naputi Jomatia takuk Ananta Jomatia borok final batelemongo bo borok belai khana to kher sabai bongni talent number of Wngnai omahakena chung haino hai 23 tarik ni sarik bukhago chung chini khumlung je motor stand ara chung kotor khlai je final ni je samung eba pandano chung adino joto palbak sakai chung adino nailene haino hai joto hastini chini music resam hamjak tonai chini joto khakam lugorongno khabe lamsogo TIPRA Idol ni final ni salarnano joto palbak sakai phailai di chini krungkup khai resabnai chini je contestant borongno जों support खायो borongni samung bisintei borongni talent of Wngnai boskango bor kujugo kaimana nungthum omahakena जों joto palbak sakai जों 23 tarik bahaino hai जों TIPRA Idol जों joto palbak sakai जों attend khalene नारवा लोक सफापने abo जों Saklaikha officially tai chini omona tongnai je chini talented na dino chung support kheman bisin dino bongni thinang obor tebo kuchu kai thang tu abon bagi chung joto palbak saklai chung adino chini final je TIPRA Idol chung nailene joton free tai chini football bo ticket nangya joton free tangge chini dokoron bagi chung snamani joton chini dokoron bagi ngnai abon bagi chung norong joton khaka hame lamsogo joto phailai di chung palbak saklai chini o final match no chung nailene tai chin o final match ni je dolni dolai by chini west mo dolni boro batalene jorang ka haina mutu khari fine sarik ni duita tampurun simi o chini football match final match chengjagnai